Токио хулинче иртекен 32-мӗш Олимп вӑййисене Чӑваш Ен ывӑл-хӗрӗ те хутшӑнать. Владислав Полешов тата Елена Герасимова гимназистсем, ирӗклӗ майпа кӗрешекен Сергей Козырев тата шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидорова Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗнӗ. Видеоҫыхӑну мелӗпе вӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев калаҫрӗ. 1956 ҫул. Шӑп 65 ҫул каялла чӑваш спортсменӗ Олимп вӑййисене парӑнтарнӑ. Ардалион Игнатьев 400 метра чупса финиша виҫҫӗмӗш ҫитнӗ. Чупасси тата хӑвӑрт утасси, бокс, фехтовани, ирӗклӗ майпа кӗрешесси, маунтинбайк. Унтанпа чӑваш спортсменӗсем тӗрлӗ спортра темиҫе те палӑрнӑ. Кӑҫал ҫуллахи Олимп вӑййисенче тӑватӑ чӑваш спортсменӗ вӑй виҫӗ. Пӗрремӗш хут гимнастсен тата ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен тупӑшӑвӗнче. Мы, конечно же, радуемся за каждого из вас и желаем успехов, и безмерно будем горды любому результату, который вы продемонстрируете, потому что сам факт того, что вы участвуете в этих играх, это для нас большое достижение. Олег Алексеевич Чӑваш Енре спортӑн пур енӗпе те ӑсталӑха аталантарма условисем туса пама тӑрӑшнине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне укҫа-тенкӗ енчен те хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫал ӑмӑртусенче палӑракансене паракан тӗрев укҫин виҫине виҫӗ хут ӳстернӗ. Олимп, Паралимп, Сурдлимп вӑййисенче ылтӑн медаль илекенсем малашне 3 миллион тенкӗ илӗҫ. Кӗмӗлҫӗсем 1 миллион та 200 пин тенкӗ, пӑхӑр медальшӗн 900 пин тенкӗ парӗҫ. Паллах, вӗсен тренерӗсене те палӑртмасӑр хӑвармаҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсене ҫӗнтерӳ пьедесталӗ патне илсе ҫитерекенсем кӗсйине 450 пин тенкӗрен пуҫласа 1 миллион та 500 пин тенкӗ таран хулӑмлатма пултараҫҫӗ. Видеоҫыхӑнӑва тухнӑ спортсменсем республика ертӳҫине пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусене хутшӑнас умӗн ҫапла хавхалантарнӑшӑн тав турӗҫ. Олимп вӑййисем утӑ уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен ҫурла уйӑхӗн 8-мӗшӗччен пырӗҫ. Коронавирус сарӑлас хӑрушлӑх пулнӑ май спортсменсене куракансем хавхалантараймӗҫ. Анчах тупӑшусен эфирӗсене тӗнчипех курма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов.